Ok, rov qaab kaw txuas ntxiv qhov ntawd mus na. Ces peb yug lug ua ib tug tuab neeg nyob lub qaab ntuj no mas, peb yuav tsum coj ncaaj coj ntseeg no, tsis xob xaav has tas yug yuav has lug ua si, ua yeeb yaam no na. Ces kuv has ntxiv rua tug Paaj Xaab Vaaj no na. Kuv paub tas tug Moob Xyooj nrug rua koj hab peb tug yawm kwv tij ntawd, mej yog phooj ywg xwb, mej tsuas ua yeeb yaam xwb kuv yog cov nplaj teb tuab neeg muaj hlwb ces txaus luag heev na. Puab yuav tsis quav ntsej tug tej ko, vim rua qhov cov ruam mas txhob quav ntsej tas, ub, mej ua muaj hauv paug hauv nrig lauj no na. Uas yog cov tuab neeg ntse mas puab yuav tsis pay attention rua mej qhov ko. Mas yog li ntawd kuv yuav has rua mej tas, mej xob ua yeeb yaam tej yaam qav qav neeg li ko rua saum nruab ntug no na. Mas ua tuab neeg mas yug yuav tsum pum yug qhov txhum no. Tes mej cov tuab neeg quas laug ko, mej twb yog qub nom qub tswv, twb yog cov tsaab ntse kawg ne. Tes kuv tub qhuab ntuas ntau yaam rua cov neej tsa Moob Vaaj ko na, kuv los yeej muaj txheeb ze ntxug mej cov neej tsa Moob Vaaj ko hab os. Tes yog li no kuv kuj paab mej mob sab kawg na. Tab sis yog koj ua kwv tij koj tsis mob sab rua koj tsev neeg no mas kuv yeej tsis nkaag sab koj hab lawm, tug yawm txiv lawm. Xyov koj yog yawm txiv yog dlaab laug na, tab kuv yeej tsis nkaag sab koj hab lawm. Koj paub phooj ywg no tsis yog phooj ywg tag tag lawm, phooj ywg tsis yog phooj ywg kev xwb, tsis yog phooj ywg tais na. Tes kuv koj xaav zoo zoo ua ntej koj yuav defend ib tug tuab neeg na, kuv qha rua koj li hov. Mas zaj no kuv yuav has ntxiv moog has tas, kuv tsis nkaag sab has tas Nai Phoo cov tub no tsis muaj sab tsis muaj ntsws los yog le caag no, los yog cov xeeb ntxwv ntawm Nai Phoo no yeej tsis muaj ib tug ntse li lawm, le Moob Xyooj thuam taag keev los yog le caag no na. Tab sis yog kuv mas kuv siv tsis tau no na. Kuv qha tseeb ntawd rua mej os. Ntawm no tsis yog saib tsis taug mej na, paab mej mob sab, paab qhuab ntuas mej kom mej meej pem xwb os. Mas cov kwv tij na, peb ua tuab neeg nyob ces yog peb tsis hlub sib paab tej lub sij hawm no ces tsis cas pes no kwv tij lawm na. Tes kuv xaav kom mej cov Moob Vaaj cov kws ntse yuav tsum tawm nrug Tshuaj Pov tawm tsaam cov teeb meem no kom muaj ib qho tsim nyog rua mej tsev Moob na. Tug Paaj Xaab no kuv muab tis tas nws npwb no los mas, nws ruam, luag no ua txhum yug tsim nyog luag tuaj thov yug vaaj rua yug tsev puas, yug tseem moog thawj luag tau lub vaaj luag tsev hab no mas, hu, mej puas xaav tas mej tug kwv tij Paaj Xaab no ntse no mas los? Kuv kuj txaus luag kawg hab lawm. Luag yog ua cov ua saib tsis taug yug na. Txawm yog phooj yog ywg npaum cas los tsim nyog nws yuav tsum tuaj thov txug yug vaaj yug tsev kuas yug paab nrug nwg thaam txug cov lug nuav paab kev cov teeb meem no mas yug txhaj yuav nrug nwg thaam, es yuav tseem moog tom nwg tsev, moog paab nwg thaam cov lug nuav rua yug cov kwv tij hab no mas yeej yog khib xuab dlhau kev dlhau cai lawm. Tug yawm txiv Paaj Xaab los dlaab laug Paaj Xaab lawm. Ntawm nuav mas kuv has kag rua koj ntag na. Kuv tsi xaav tas koj yuav ua kuas koj cov neej tsa Moob Vaaj ntawm koj poob ntsej muag rua koj tug koj, los yog koj ib tug txha nqaa qaum nyob rua Pub Phaab hov mas kuv yeej paub has tas kuv tsi xaav tshuav peb tug kwv tij na. Tas tug tub Nais Ntse lawm kuv yeej paub has tas puab pab Moob Xyooj hab kuv tij laug puab yog tuab qha xwb na, kuv yeej paub lawm na. Es koj los kuv yeej paub tas koj yog ib qha nyob hu hab na. Tes yog yuav has yog Moob Xyooj kws hu xov tooj rua mej los mej yog tuab qha xwb na. Mej niam mej pes tsawg qha na los xob ua yaam ntxim ntxim ntxub lawm koj mas los na. Tes kuv has le nuav xwb na, qhov kws kuv qhuab ntuas koj hab kuv qhuab ntuas mej cov no tam sim mas kuv has rua yawm txiv Qaj Dlub has tas kom koj yeej meem ntshab pov thawj kuas txaus hab koj tsi xob moog yuav suab pej xeem na. Pej xeem ces luag puab rua ntub ntoo tsuas mos txhov xwb os. Peb ua neeg nyob no mas luag yeej tsi xaav pub kuv yuav dlhau luag ib sim neej le na. Luag yuav txuv yug le caag tes luag txuv kuas tau le xwb no no mas. Tes yog tas koj paab tuab neeg yog ib paab kws nyob ua ntej luag lawm, luag yuav nrhav txhua txhua txoj lub kev txuv koj lauj no na. Tes kuv tub has ua ntej lawm ne has tas Moob Thoj, muaj Nrais Thoj yog City Council. Tes yog no puab nrhav tub vib thi kuas muab Nrais Thoj ua kuas poob no na. Luag tseem nrhav txhua tsav txhua yaam ua kuas koj poob fwj chim, koj tsev tuab neeg poob fwj chim na. Koj yuav tsi taag yuav suab feem coob na. Tsi ncaaj ntseeg rua yug tsev tuab neeg tes yug has yug xwb, tsi quav ntsej rua suab pej xeem na. Kuv yeej has kag os, kuv tug kheej kuv coj le hauv na, kuv cov kwv tij mas puab yeej quab yuam kuv kawg lawm. Kuv cov txiv txiv ntxawm, cov ua tij, cov kws coj noj coj ua mas puab yeej quab yuam tas, puab ntaus phooj ywg rua lwm tug ne, luag tub ua txhum rua yug los tseem tas, kuv ua txiv kuv ua tij, hab peb yuav coj noj coj ua ces peb has le caag koj yuav kuv no. Kuv yuav raws txuj cai xwb. Yog mej yuav paab kuv ces paab xwb na, mej tsi paab kuv, kuv mam ua kuv xwb na. Yog mej ua kwv tij le nuav, tsi taag ua kwv tij los tau na, kuv yog kag. Txuj cai nyob ntawd na, kuv peb taug txuj cai na, poob rua kuv kuv mam khu xwb na. Poob rua puab puab yuav tsum khu xwb na, mas txhaj yuav yog hauv koj tseem tas, yog kwv yog tij, yog txheeb yog ze na, mas peb cov ua tij peb cov ua txiv yig txiv ntxawm has rua koj, koj yuav tsum yuav no. Peb ua neeg nyob no tsis muaj lub ko. Kuv qha rua koj, yog yug kwv yug tij ua rua yug kwv yug tij mas muaj lub ko, tab sis yog tas sab nraud ua rua yug lawm mas tsis muaj lub ko ib sim neej. Yog leej twg quab yuam kuv ko kuv tawm tsaam kag xwb, kuv kheej no na. Mas yawm txiv Txhua Pov los dlaab laug Txhua Pov na, kuv twb yog tas kuv tus quas puj, kuv ob tug quas puj puav le yog Moob Vaaj os, ces peb tsis tau zem, tab sis xyov yog koj yog dlaab laug los txiv yig txiv ntxawm le lauj los yawg laug le lauj, tab sis mas kuv kuj paab mej mob sab kawg hab na. Mas yog le ntawd kuv yuav lug thaam zaaj nuav rua koj has tas tsi xob tso tseg yooj yooj yim rua tej nyuag teeb meem khib nyiab zoo le nuav na.